Mari Alkatiri husu governu atu aprezenta rezultadu auditoria ba ró Haksolok. Daudaun ne'e nonu governu la hanoin atu tau tan orsamentu euro millaun 8 liu hodi bele finaliza konstrusaun ró Haksolok ne'ebé antes ne'e governu gasta ona orsamentu ho montante boot. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hanesan mós antigu Prezidente Autoridade RAEOA, la preokupa ho desizaun governu hodi la tau osan. Maibé nia husu governu atu aprezenta relatóriu auditoria ne'ebé governu halo ona no husu atu simu rezultadu auditoria ne'e. Ema lakohi Haksolok, mak ne'e halo kontra, konklui kontra ró Haksolok. Tanba lakohi Haksolok. Tanba Haksolok, husi rezultadu ema seluk nia servisu sira lakohi. Ne'e mak kontra sempre ró Haksolok. Husi auditoria mai. Ha'u hakarak de'it ita hotu aseita auditoria ne'e, ninia relatóriu. La'ós to'o ona, la gosta fali, dehan sala hotu. Auditoria rai-laran ne'e halo tiha ona. Câmara de Contas, KAK, Ministériu Públiku. To'o tribunál. Absolvisaun totál. Agora dehan hakarak halo auditoria internasionál. Apá bainrua lai, apá bainrua atu halo auditoria Maromak nian karik. Mas Maromak hatene ona, sé mak sala, sé mak loos. Iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, maibé to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, no iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e, atualmente Timor-Leste mak sai maiór kriadór estaleiru ne'e, ho reprezentasaun pursentu 95, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta pursentu 5. Agostinho da Costa, GMN.